Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Kullu nefsin zâikatul mevt ve neblûkum biş-şerri vel-hayri fitneten ve ileynâ turcaûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem musulmanlar! Musulman yaratılış, ayat ve ölüm Allahtan olğanını unutmamaq kerek. Kim ne vaqıt, nasıl ve ne yerde doğacağını, qadın ya da erkek, bahtlı ya da bahtsız olacağını, aynı şekilde ne vaqıt ve ne yerde ölecegini tek Allah bilir, insan bilmez. Yüce Allah Quran-ı Kerimde bunı bizlerge böyle bildire, Can bergen ve alğan Odur. Qaytacaq yeriñiz de Oñadır. Yunus suresi, 56-ncı ayet-i kerimesi. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bu dünyağa aldanmamaq, ahiretni unutmamaq içün bizlerge böyle buyurğan edi, Dünya lezzetlerini tamırından yoq etken ölümni aqlıñızğa çoq ketiriñiz. Çünki bir insanğa ölüm haberi kelgeni vaqıt o pek sevgen dünya nimetlerini unutıp, Rabbine ibadet etip yalvarmağa ve hayır işler yapmağa tırışa. Ölümniñ ne vaqıt kelecegi bilinmegenden, musulman kimse dünya bataqlığına batıp yoq olmaması içün bu dünya lezzetleri ve arzularını yoq etken ölümni çoq aqılğa ketirmek kerektir. Qaçınılması mümkün olmağan ölüm qapımızğa kelgende, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onı şu şekilde qarşılamağa bizlerge tavsiye etkendir. Sizden biriñizge ölüm müsibeti kelse, böyle aytsın, Şübesiz biz Allahnıñ qullarımız ve şübesiz epimiz Oña qaytarılacaqmız. Allahım, müsibetimniñ sevabını Senden isteyim, onıñ qarşılığını da maña sevap ber ve ve daa hayırlısını nasip et. Er bir adam yaşağan alına köre ruhunı teslim eter. Ona köre qabirde qarşılanır ve ahirette muamele körer. Sahabelerden Bera bin Azib böyle añlatqan, Peyğambernen aleyhissalâtu vesselâmnen beraber Ensardan bir sahabenen cenazesine çıqtıq. Cenaze daa qabirge qoyulmağan edi. Peyğamber, sallallahu aleyhi ve sellem, oturdı, biz de onıñ etrafında oturdıq. Sanki üstümizge oturğan quşlarnı qorqutmağa istegenimiz kibi, yavaşça otura edik. Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, elindeki bir tayaqçıqnen yerni qazıp, başını eki-üç kere tepege köterip tüşürdi ve qabir azabından Allahqa sığınam dedi. Soñra böyle buyurdı, Mümin ahiretke köçecegi vaqıt kökten beyaz urbalı, küneş yüzlü melekler bir elinden cennetten kefin, başqa elinde misk olğanı alda köz körecegi mesafe qadar yaqınlaşıp beklerler. Mevtanıñ yanına ölüm melegi yaqınlaşır, başınıñ ucuna turıp, böyle aytır, Ey, raat nefis! Allahnıñ senden, seniñ de Allahtan razı olğanıñ alda Rabbini, Rabbine qayt. Siz başqa şekilde körseñiz de, ruh suv aqqanı kibi bedenden aqıp çıqar. O, ruhnı kefinlep, güzel qoqular sürip, meleklerge teslim eterler. Melekler bu ruhnı dünya köklerine qadar köterirler ve onı qarşılağan semadaki melekler, Bu ne güzel bir qoqu! dep, hayırlı dualar etip, onı güzel adlarnen çağırtırlar. Böylece, yedi qat köklerni Köklerni keçerler ve er bir semada, her bir kökte güzel qarşılanıp, Rabbine qadar çıqarlar. Allah olarğa, Qulumnı, qulumnıñ kitapları sağ eline verilgen kimseler arasına yazıp, yerge qaytarıñ. Çünki Men olarnı yerden yarattım ve kene yerge qaytacaqlar, deycek. Ruh yerge qaytqan soñ, yanına eki melek kelip, Rabbiñ kim? Diniñ ne? Sizge yollanılğan peyğamber kim? dep sorarlar. O da bütün suallerge cevap berip, Qaydan bilesiñ? dep sorulır. Allahnıñ kitabını oqudım. Semadan, yani köklerden bir ses, Qulum doğru ayttı. Oña cennetten bir yer töşep, cennetten urba kiydiriñiz ve cennetke qapu açıñız, dep buyurır. Cennetten qapular açılır ve o insan güzel qoqular duyar. Qabiri közleri körecegi qadar kenişler. Yanına güzel qoqulı, güzel yüzlü ve güzel urbalı bir adam kelip, Hayırlı olsun saña, beklenilgen hayırlı kün bu kündür, der. İnsan oña, Sen kimsiñ? O da, Men seniñ hayırlı amelleriñ, dep aytır. İnsan quvanıp, Ya Rabbim, qıyamet kelsin, qıyamet kelsin, men cennetteki evime qavuşayım, dep aytır. Amma Allahqa iman etmegen kimse ölüm yaqınlaşqanda, yanına qara yüzlü eki melek kelip, beraberinde Qıldan kefin ketirip beklerler. Soñra ölüm melegi kelip, başınıñ ucuna oturır. Ey, kirli can, Allahnıñ ğazabına, açuvına çıq! der ve sanki qoynıñ yününden tiken çıqarğanı kibi, acı berip ruhnı çıqarır. Onı qıldan kefinge sarıp, meleklerge bererler. Dünyanıñ eñ yaramay qoqusı ondan çıqqan alda, melekler onı alıp, dünya köklerine qadar köterirler ve onı qarşılağan er melek, Bu yaramay qoqu kimniñ qoqusı? derler. Ve onı eñ yaramay adlarnen adlandırırlar. Dünya semasınıñ qapularını açmağa isterler, amma olarğa qapular açılmaz ve ruhu, cesedi yatacağı yerge atılır. Yanına eki melek kelip, Rabbiñ kim? Diniñ ne? Sizge yollanılğan peyğamber kim? dep sorarlar, adam cevap beralmaz. Kökten, köklerden ses kelir, Qulumnıñ yatqan yerini ceennem çuqurından bir çuqur yapıñ, oña ceennemden qapu açıñ, sıcaqlığı ve dumanı duyulsın, bu kimseniñ qabiri daralır, qabırğaları iç-içke kirer, Yanına çirkin yüzlü, çirkin urbalı ve yaramay qoqulı adam kelip, Saña söz verilgen kün bu kündür. Adam oña, Sen kimsiñ? dep aytır. O da, Men seniñ yaramay amelleriñ, dep cevap verir. Adam da, Ey, Rabbim, qıyametni başlatma! Qıyametni başlatma! dep bağırıp çağırır. Muhterem musulmanlar! Hutbemniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen hutbemni bitirmege isteyim. Alla Teala Enbiya suresiniñ otuz beşinci ayetinde buyura ki, Er can ölümniñ tadını alacaqtır. Bir imtian olıp sizni hayır ve şernen sınaymız, soñunda bizge qaytarılacaqsıñız. Muhterem musulmanlar, bir hadis daa keldi aqlıma. Peyğamberimizniñ bir hadisinde şu şekilde aytıla, Eger insan bu dünyada yahşı bir insan ise, tabutqa mingeni vaqıt ve omuzlarğa ve omuzlarınıñ üstünde taşınğanı vaqıt, der ki, Tez oluñız, meni yerime tez olıp alıp barıñız! Dep bağırır o insannıñ ruhu. Amma insan bu dünyada yaramay işlernen oğraşıp, aram-elâlğa diqqat etmeyip yaşağan bir insan, yaramay bir insan, deycek ki, Turıñız, toqtañız, qayda alıp ketesiñiz bu cenazeni? Yavaş oluñız, dep bağırıp çağıracaqtır. Ve Peyğamberimiz dey ki bu hadisniñ devamında, O insannıñ bağırıp çağırığını bütün canlılar işitir. Bütün canlılar işitir. İnsanlar işitmez, amma bütün başqa canlılar işitir. Eger insan, dey, bu bağırıqlarnı eger işitse edi, esini coyar edi, dey Peyğamberimiz. Onıñ içün, sayğılı müslümanlar, Allahım bizge bu dünyada emir etken emir ve yasaqlarına diqqat etip, hal-ayatımıznı güzel düzenleyik, tertip eteyik. Ve yarın öbür kün Allah'ın uzurına çıqqanımız vaqıt betlerimiz qızarmasın. Yahşı insanlar sırasında tirileyik. Alla Teala cümlemizge hayırlı, asan ölümni nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'al Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmanirrahîm. İnned-dîne indellâhil-İslâm. Sadakallâhul-azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Ve kâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ, ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât, vel-müslimîne vel-müslimât, el-ahyâi minhum vel-emvât, bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. تصنعون Muhterem Müslümanlar, oquğanım ayette Alla Teala buyura ki, Şübesiz ki, Alla adaleti, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip, zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip, uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!